koya ki na valenisoro ka cuva. Sa voqa saka vei kemuni na Kalou levu na Tamai keimami, na neimami sere masu ena siga levu edaidai. Ka keimami vakadinata tiko kina na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Vakadeitaki keimami saka tu na nomuni vosa, le rua, le tolu e cavuta na yacamuni, o ni sa tiko na kedra maliwa. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko neimami sokalou ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na tuberi keimami, rawa ni ka vakayalo, ka vakaidina neimami veitorovi vakayalo vata kei kemuni. Oqo saka na neimami masu sa cabo ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Noda domo saka ni kacikaci ena siga levu edaidai. Nodra vosa na daunisame, Same 117. Dou vakavinavinaka vei Jiova na veimatanitu kece ga. Dou vakavinavinaka vua na lewe ni veivanua kece ga. Ni sa ka levu na nona yalololoma vei keda, ka sa sega ni mudu na yalodina i Jiova. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ko saka na nona vosa na daunisame, vakayagataki saka tiko ena noda sokalou ena siga levu edaidai. Eda vakavinavinaka saka tiko ki vua na Kalou bula, na Kalou levu o Jiova. Vakavoutaka saka tu na icegu ni bula ki vei keda. Da lako curuma saka tiko mai na loma ni macawa, ka rawa meda cavuikalawa vata mai vakamatavuvale, veisoqosoqo, tamata vakabauti Jisu Karisito. Tabu saka yani, me rawa meda mai sokalou ki vua na noda Kalou bula, ko sa tiko vata kei keda ena siga levu edaidai kei na veigauna kece ga. Sa vakavinavinakataki saka tiko na ituvatuva ni sokalou ena sega ni tiko tani. E tuvatuva ga sa dau muri saka tiko ena loma saka ni nodatou valenilotu, tou na vakamuria, eda na vakamuria vata ena siga levu edaidai. Sa kidavaki keda tale ga ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa veikidavaki saka tiko ki vei ira na turaga na italatala qase kei na matavuvale, na talatala veivuke ena loma ni valenilotu na Centenary. Sa veikidavaki saka tiko ki vei ira na noda marama turaga, Era sokalou saka tiko vata kei keda ena siga levu edaidai. Kau vakabauta ke tiko tale ga eso na cakacaka vakamatanitu, lewe ni palimedi, lewe ni to ni veisaqa, eda sokalou vata na siga levu nikua, eda sa kidavaki vata ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni sega ni guilecavi kina na cauravou kei na goneyalewa. Kemuni saka na isolisoli. Dina ni veisau saka tiko na draki, draki suasua, draki batabata, ia da laveta tiko na noda vakavinavinaka ni rawa me veivakauti saka tiko mai na noda Kalou levu. Ka da vakavinavinaka saka tale ga ena siga levu edaidai ni sokalou saka tiko vata kei keda na turaga na Vunivola Levu kei na matavuvale, ni sa kidavaki saka tiko ena siga levu nikua ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Kalou na Yalo Tabu. Kau vakabauta ke rogo yawa saka tiko yani na sokalou ena siga levu nikua vei ira na vakarorogo tiko mai ena walesi, vei ira na tiko mai vanua tani, eda sa kidavaki vata. O ni sa kidavaki ena siga levu edaidai ni rawa mo ni sema tiko mai ena sokalou na loma ni valenilotu saka ena Centenary. Ka da vakavinavinaka ni rawa meda na sere vata, da masu vata, ka da na rogoca vata na vosa ni Kalou ena tau saka tiko vei keda, wasei tiko vei keda ena siga levu nikua. Sere 77. 77 ni sere, voleka yani vei kemuni, tauri au Jisu meu sa nomuni, vei kemuni meu qai cegu no, vakarurugi au Karisito. Sa kerei keda meda na tu cake vata ka da lalaga sere yani vua na Kalou. Vinaka saka vakalevu na sere. Sa kerei keda meda sa cuva ena masu, noda masu ni vakacaucau kei na masu ni vakavinavinaka kei na veinanumi ena siga levu edaidai. Da sa masu. Keimami vakacuva ulu ki vei kemuni na Kalou, ka lolou na yaloi keimami ki vei kemuni na Kalou levu o Jiova, Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Kemuni na Tui ni tui, nodra Kalou na veikalou, a Turaga ni veituraga kece ga. Kemuni na ivakatekivu kei na ivakataotioti, kemuni saka na Alifa kei na Omeka. Kemuni na neimami Kalou, ka okati saka tale ga keimami vakabauta, ka keimami dau cavuqaqataka na Kalou, vaka e tukuna na daunisame, a noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakatawani ena siga kei na bogi. Ni keimami davo ena vakacegu, keimami moce ena lomaloma ni bogi. Kemuni na neimami Kalou, o ni sa sega ni sosovu se moce ena dua na gauna. O ni sa yadra tiko ga, ka cakava saka tu na nomuni cakacaka ni veiwanonovi, ni veimaroroi kei na veitaqomaki. Vinaka saka vakalevu na icegu ni bula ko ni tokara ki vei keimami. E vakavotaki saka tu na Tamai keimami mai na loma ni macawa na duidui ni itavi keimami qarava. Keimami cavuta na vakavinavinaka ena siga levu edaidai ni keimami cabe vakalewe levu mai ki na nomuni vale tabu na Tamai keimami, na valenilotu e Centenary, me keimami mai sokalou ki vei kemuni. Keimami cavuta na vakavinavinaka, na vakavinavinaka levu na Kalou, ni maroroi na neimami bula. Maroroi na Tamai keimami, keimami taqomaki ka karoni. Ka keimami raica saka na Tamai keimami, ka vakadinadinataka ni ko ni sa sega ni dau biuti keimami se laivi keimami ena dua na gauna. Vinaka saka vakalevu na ligamuni e mana, na ligamuni e sau, na liga ni veivakabulai, na liga ni veisereki. E so na Tamai keimami, keimami vakila na bibi ni yago, na tauvimate, ena vuku ni veisau ni draki keimami lako curuma. Ka levu na vakavinavinaka ki vei kemuni na Kalou, ni vakavotaki saka tu na icegu ni bula. Vinaka vakalevu ni keimami sereki mai na veivau ni mate kece ga na Kalou levu. Mami vakavinavinakataka na nomuni a sa mai mate oti na kauveilatai. Tiri na nomuni dra, me rawa ni keimami sereki mai na neimami bula druka, bula ivalavala ca. Mami vakabauta tale ga na Kalou ni keimami sa sereki mai na ivau ni tauvimate kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou, nona vosa na daunisame. Vakatusa saka tiko ni sa i kemuni ko Kalou, na Kalou levu ko Jiova. Kemuni saka tale ga ni sa veisereki ka kauta laivi na veimate kece ga e dau tarai keimami. Tamai keimami, keimami vakavinavinakataka na nodra bula na turaga na italatala qase kei na matavuvale, talatala veivuke kei na matavuvale, o ira na qase ni lotu ena loma saka ni valenilotu ena Centenary. Vinaka vakalevu na Tamai keimami, na kena wasewase e vica era veiqaravi, era qarava saka tu na nomuni lotu. Mami sa cavuta na vakavinavinaka ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu nodra bula na cauravou kei na goneyalewa, nodra itavi era qarava loma ni macawa, ira na isolisoli, na vuli ka na Tamai keimami, era vakarautaki, tuberi, susugi. So vei ira era dau taubale i koronivuli, so era vodo basi, era vodo lori. Keimami raica saka tu na Tamai keimami, na ligamuni e sega ni biuti keimami. Kemuni vakataki kemuni ni salavata kei keimami ena veigauna ni veimaroroi voli, ni veitaqomaki, ni veikaroni na Kalou levu. Keimami sa vakavinavinakataka na vanua o Viti. Veisau sa tekivu basika. Mami vakadinata tiko na Kalou ni o kemuni ni tiko kina ka vukei keimami tiko, me keimami dei ena neimami vakabauta, me keimami maroroya ena neimami vakabauta. Se cava na draki e takosova tu na neimami bula e Viti, na vanua oqo na Tamai keimami, mami rai tiko ga ki vei kemuni na inuinui vinaka, na inuinui levu, na inuinui ko e sa dau tubera na neimami bula ka veivakatavulici, veikaroni, veivakaukauwataki. Mami sa vakavinavinakataka na Kalou na veiqaqa ni masu ko ni sa veivuke kina ki vei keimami ena kida ni dua na mataka vou, ena kida ni dua na siga vou, na kida ni dua na macawa vou. O ni tu vakaidina kina na Kalou levu o Jiova. Vinaka vakalevu nodra bula na vuniwai kei na nasi, nodra veiqaravi. Valenibula, o ira e tu na nodra dui clinics eso na Kalou, ka ra tomana tiko na cakacaka. O ni sa veivakatabui ka veikacivi kina na nodra bula. Na kena tara cake tiko na nodra bula o ira era tauvimate, era vauci na ivau ni mate eso. Kena sasagataki tiko me rawa na bula ki vei ira vakayago na Tamai keimami, ka vaka kina na nodra vakasukari e vale, e rawa me ra qaravi vakavinaka na veivalenibula eso era tu saka kina na Tamai keimami. Keimami laveta nodra bula, nanuma nodra bula o ira era tauvimate, era davo voli e vale. Vinaka vakalevu na veiqaravi era sa qaravi tiko kina. Vinaka vakalevu nodra bula o ira era sa qase cake, o ira na malumalumu. Vinaka vakalevu na Tamai keimami ni o kemuni ni na veivakaukauwataki tiko na Kalou. Keimami sa cabora ki vei kemuni na lotu vaKarisito e Viti ena gauna edaidai. Me tudei na vakabauta na Kalou, me maroroi na vakabauta na Tamai keimami, na vakabauti Jisu Karisito, koya sa soli bula oti na kauveilatai, me rawa saka kina na bula. Vinaka vakalevu na cakacaka vata ni veimatalotu. Vinaka vakalevu na tuvatuva ka na Tamai keimami, me rawa ni tubu vakaidina tiko ga kina na nomuni lotu keimami lewena na Kalou. Keimami sega ni guilecava na siga levu edaidai nodra bula o ira era kavoro, o ira era biligi, o ira era sega ni marautaki, taleitaki na Kalou. Keimami sa masu ena siga levu edaidai na veimatavuvale kece ni keimami lako curuma mai na macawa ni matavuvale. Vinaka saka vakalevu na Kalou na nomuni vosa tiko ki vei keimami ena veiyatu lesoni eso e vakarautaki me vukei kina na neimami bula. Dina ni basika tiko na bula kavoro, na bula veisau eso na neimami vanua. Keimami nuidei tiko ga ki vei kemuni ni ko ni na vukei keimami na bula e vinaka, na itovo e savasava, na itovo e vakalou, me dau bulataki na Kalou ena veisiga, na draki ni bula cava keimami lako curuma. Keimami vakavinavinakataka na cakacaka ena loma ni dua na macawa. Vinaka vakalevu na Tamai keimami na rawa ka, vinaka vakalevu na sausau vinaka, vinaka vakalevu na Tamai keimami. Sega beka ni qaravi vakavinaka eso na itavi, keimami sa kerea na nomuni veivosoti ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni uqeti keimami tiko ga na Kalou na Yalo Tabu, me keimami dau tu doudou na Kalou, ni vakadinadinataka tiko ni sa bula e dua na Kalou, ko na qasenivuli levu, ko na dauniveituberi, ko na dauniveimaroroi. Na sega ni biuti keimami me keimami tu duadua, ia sa dau vakacilava ki vei keimami na veigaunisala eso me keimami muria, na veika eso me keimami cakava, me rawa ni basika tiko na bula e vinaka, na bula e taucoko, na bula sa mai vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na Kalou levu na nomuni veivosoti. Vinaka vakalevu na Tamai keimami na nomuni ciqomi keimami tiko ga, ni keimami dau cabe yani ki vei kemuni me keimami vakatusa na neimami bula druka, bula ivalavala ca. Vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu, na nomuni dau veiciqomi, dau silisavai keimami na nomuni dra sa tiri oti ena kauveilatai. Ciqomi keimami me keimami luvemuni, ka guilecava na Kalou na ivalavala ca, na itovo dukadukali eso dau basika ki na neimami bula. Qo saka na neimami masu na Tamai keimami. Masu e cavuti saka tiko, sega tale e dua na yaca, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, ko sa dau vakatavulici keimami me keimami masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Me solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauta keimami. Me bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Me kakua ni kauti keimami ki na bera, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi ka sega ni. Emeni. Noda sere ni tacake, sere 139. I Jisu na Karisito na iVakabula vakalou, au leqa sara tu oqo, ni tauri au edai. Lagati na sere oqo ni da dabe tiko ga e ra. Na sa vakalevu na sere. Tabi dokai saka vei au na mataka nikua, se bera saka ni kacivaki na itukutuku ni tuirara, meu veikidavaki saka. Ki vua saka na noda lesilesi, domo saka tiko ni Kalou vei keda na mataka vinaka nikua, ka vaka kina vei keda na ivavakoso da tiko ena nona vale tabu na Kalou na mataka vinaka nikua. Na vola i Joni na kena wase 16, tikina e 33, ka na vosa ni Vola Tabu. A veika oqo kau sa tukuna vei kemudou, mo dou rawata na vakacegu. Ena vukuqu dou na kunea na rarawa e vuravura. Ia mo dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura. Joni 16:33. Na noda tauvunau saka na mataka nikua, na marama dikonesi Merisiana Kuricava. Ra veiqaravi saka tiko na Family Life Ministry. Era cavutu saka tu mai na Korotivi mai na Yatu Yasawa. Me vaka beka ni keirau cavutu mai na Yatu Yasawa, keirau sa na bau kerea saka ni keirau veikidavaki saka ga vua neirau vosa. O yau Riki, sa gatu na Riki na veibolou na marama dikonesi. Na qotaqota vinaka nikua, domo ni Kalou Riki. Ina lotu na 10 na kaloko na qota vinaka nikua. Qi sa mai dure. Qi sa mai dure na vukudra Riki na veiliutaki ni lotu na Centenary. Sa gatuli no Riki na momo ni talatala qase. Sa gatuli nomuni na momo ni talatala veivuke. Sa gatuli na qase, sa ga no turumata na ivavakoso vei ira na lotu na Centenary. Sa vakalevu na vakavinavinaka na qota vinaka nikua. Ni vakavinavinaka vakalevu na Kalou sa cola. Ni rewa niu mai dure, qai kalatia sa qai vakalia mo mai dure mo mai domo ni Kalou na yakavi nikua na were lotu levu e. Basa veikidavaki noa na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na cocolo vinaka, na marau na kwata vinaka nikua. Na duri vakalevu, tamu ni vakaweleweletaki na vuku ni veilesi na kwata vinaka nikua, ira mo cedre mai. Ka sa mai dure tutu ni vunau, mo mai domo ni Kalou Riki na yakavi vinaka nikua. A rau sa notu na ivavakoso, rau sa vakarau tu me rau rogo na itakitaki vakayalo e vakaraitaki nau mai. Me baleta me mai veivaqata ka vakaikaila ga noni ca levu ni macawa sa tau tu vata na tamata. Sa vakanuinui tu muni na ivavakoso ena vuku ni veiqaravi lai veicovi na ka na Kalou ena vuniwere, ena vuku ni Rulemu Cola, na Family Life Ministry. Sovu nona levu vakalougatataki na Kalou sa cola ki na Rulemu Deli, na Lemu Buto ni Vuniwere, ka veibiuta Rulemu Cola ena vuku ni vaqatataki nona ni cola kauveilatai ena vuku i Karisito. Qi sa mai dure, sa vica na tata e vica me qu mai veikidavaki Riki na qwata vinaka nikua. Sa vei tei no soko ena kena levu. Sa tiko saka tale ga na noda ivavakoso ni lotu na mataka vinaka nikua. Sa tiko saka na turaga na vunivola levu, sa tiko saka na turaga na italatala qase, talatala veivuke. Ni tiko saka na qase, dou tiko saka na veitacini qase, na wase naba 1 kei na wase naba 7. Ni tiko na ivavakoso lotu, ni tiko na nau, na matasere, tiko na Sunday school. Sa mai veikidavaki tiko, teveli veiqaravi ni tuirara na mataka nikua na bula vinaka kei na marau. Draki suasua vakalailai na mataka oqo, oti toka mai vica na bogi batabata, ka da vakila tiko na kena batabata dina se bera sara ni yali. Da vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni da rawa ni mai tu tale na nona vale me da mai qarava na noda lotu ena mataka vinaka nikua. Macawa osooso mai na duidui itavi da veiqaravi voli mai kina, da rawa ni cabe tale mai me da mai vakavinavinaka vua na Kalou ka da mai kerea tale na nona veiliutaki, veivakaukauwataki na Kalou, dua tale na macawa vou sa tu e matada. Sa veikidavaki kina vei keda na yakavi vinaka nikua. Da dolava na yaloda, na lomada ena vuku ni domo ni Kalou vei keda na yakavi nikua. Takitaki vakayalo mai vei na yatu Yasawa, na ika vesa beka vakayalo, vakarautaki me noda, da na veidovi kina na mataka vinaka nikua. Sa nuitaka tu ni na dolava na yaloda, na lomada vua na Kalou me vosa vei keda na mataka vinaka nikua. Sa veikidavaki tale ga vei kemuni na sema tiko mai vakayalo ena mona livaliva ni nodatou live stream ni valenilotu, se i Viti, se i vuravura ni sema tiko mai kina. Vakabula ka veikidavaki tiko yani, vakavinavinaka tiko yani vakalevu na valenilotu Centenary, nomuni dau masulaka tu, veiqaravi, tokona tu na vavakoso oqo. Keimami veikidavaki tiko yani vei kemuni na bula vinaka, na marau na mataka vinaka nikua. Ni mai tiko saka, me dua saka tiko na vosa ni veikidavaki vei keda. Da kidavaki tiko kina na mataka vinaka nikua, sa vaka saka tu ga na kena levu. Na veika saka ga me kacivaki ena vuku ni veiqaravi sa tu saka e macawa ni matada. Na lotu saka na yakavi era na veiqaravi vei keda na noda, na luveda na Junior MYF. Ka ra na soli vunau saka tiko na liuliu ni bula raraba, gone turaga ni talatala Moses Salusalu, ko saka na lima na yakavi vinaka nikua. Na lotu masumasu ena macawa mai oqo, na Siga Vakarauwai, sa nodra na talatala vakacegu Ana Rokosusu, ena Siga Tabu, sa ni Noulai sa Raikaki. Na lotu ena Siga Tabu mai oqo, ena 10 na kaloko na mataka lailai. Macawa saka tiko ni valenibula, ka ra na soli vunau saka tiko kina na lotu na 10 ni talatala ni valenibula, na italatala Takalesi mai Wiriwiri. Ena lotu saka na 5 na kaloko na yakavi, dolavi saka tiko kina na noda veivalelotutaki. Na iwasewase, na 5 na kaloko na yakavi ena macawa mai oqo. Na sasamaki kei na qaravi ni senikau, sa nomudou saka na wasewase naba 1. Na lesilesi ni vunau ena macawa mai oqo. Au vaqo saka toka na veivalelotu, kei kemuni saka ni sa lesi saka tiko. Tabuaiwai, Nei Jonathan Tiloma, Silver Street, Kelepi Nabanivalu, FSM, FSN, nodra na ivakatawa, Bokobuka, Sa nodra na vunivola tudei ni Office ni Prime Minister, Lesi Korovavala, na Juvenile, nei Epeli Vula. Na sota ni veimatasoqosoqo ena kena gauna saga. Na sota ni veiwasewase ena siga Vukelulu, sa vaka toka oqo. Wase naba 1, dua na lotu vakamatavuvale. Wasewase naba 2, dua na qarava vakamate siga lalai. Wasewase naba 3, dua na lai qarava saka vei Qase Vakacegu Dali Tuicama. Wasewase naba 4, vakadreta saka tiko nomudou qase, kerea saka tiko mo dou na sota yani vei Radini Talatala Vakacegu Tarusi Silawais, mo dou vakavakarau saka tale ga na nomudou veiqaravi ni vula vou. Na wasewase naba 6, dou qarava saka Qase Vakacegu Yaranamua. Na vo saka ni wasewase, kerea saka mo dou na qai vakarogo saka tiko yani vei nomudou qase. Vica saka tiko na veivakananumi, na veivakalotutaki ni noda wasewase. Ena qaravi saka tiko e Sukuna Park, tekivu saka tiko mai na ika-21 ni siga, cava saka tiko na ika-28 ni siga. Na 6 na kaloko ni suka cakacaka na yakavi, na qaravi tiko na noda veivakalotutaki ni wasewase o Suva ena Sukuna Park. Mai na ika-21 ni siga ki na ika-28. Nomuni sota na qase kei na tuirara, na iliuliu ni veimatasoqosoqo ena yakavi ni Moniti. Ena 5 na kaloko, e sota saka tiko ni tabacakacaka. Sota na qase kei na tuirara kei na iliuliu ni veimatasoqosoqo ena yakavi ni Moniti, yakavi ni mataka na 5 na kaloko, ka sota saka tiko ni tabacakacaka. Dua saka na veivakananumi mai vua na iliuliu ni sere ni wasewase, ka iliuliu ni sere tale na noda valenilotu, na vuli sere ni wasewase. Na qaravi saka tiko na veitusiti kei na veilotu levu ena nodatou valenilotu. Veisureti saka tiko na turaga na iliuliu ni vavakoso, koya Nanuma me mai lewena na matasere ni wasewase. Kerea mo ni cabe mai na Tusiti kei na Lotulevu ena nodatou valenilotu oqo, na qaravi tiko kina na vuli sere ni wasewase. Dua saka na veivakananumi vei kemudou na luveda na Junior MYF. 3 na kaloko na yakavi nikua mo dou na sota mai, dou mai vakadrese rawa, dou mai vakavakarau se bera nomudou veiliutaki. Tekivu na lotu ena 5. Na dua tale ga nomudou vuli sere ena qaravi tiko na 4 na kaloko na Vakaraubuka mai oqo. Kerea tiko nomudou dau ni sere mo ni qai vakarau toka mai kina. Sa cavuti na vakavinavinaka levu sara na kena qaravi ni na sasamaki kei na tuvai ni senikau, ka vaka kina na talivunau vei kemudou na wase naba 7. Ka sa bau cavuti tale ga na vakavinavinaka levu mai vua na wase naba 1 kei na veiwasewase e ono ena vuku ni mai qaravi rawa na ireguregu bera ni vasuka qele na noa vua na noda vavakoso Roko Sereana Draunidalo Toka. Cavuti tiko na vakavinavinaka na wase naba 1 ni da rawa ni tu vavakoso me qaravi na noda oga saka oqo. Sa koya saka oqori na veika me kacivaki, kerea me da qarava saka na Kalou na masu. Kemuni saka na Tamai keimami mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou vinaka, sa mai kacivaki rawa saka na veiqaravi ena vuku ni macawa sa tu matai keimami. Vinaka saka vakalevu nomuni veiliutaki mai, veivakaukauwataki mai na veiqaravi na macawa sa mai cava. Keimami sa kerea na nomuni veiliutaki tale mo ni liu tiko ga me keimami muri tiko na Kalou levu. Nomuni tiko ga na rokovi, na dokai. Keimami masu sega tale dua na yaca, na yaca i Jisu na Tui, na Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. meda cuva ena masu, masulaki o ira na noda isolisoli kei na veiqaravi e vakayacori vei ira na loma saka ni Sunday school. Mo ni saka na Tamai keimami vakalomalagi, a sega ni veisau na nomuni vosa. Dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Mami vakavinavinaka ki vei kemuni ni tuvalaka saka tu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. So na ituvatuva me ra qaravi kina na luvei keimami, lewe ni Sunday school, lewe ni veiwasewase eso, lewe ni lotu, ka vaka tale ga kina ki vei ira e dau dredre na cabe mai ki na nomuni vale. Keimami cavuta na vakavinavinaka ena siga levu edaidai, ni na dau maroroi tu na nodra bula na isolisoli. Era na dau karoni ena loma ni lotu, ka ra na dau tuberi vakatavulici na Kalou, me vaka na nomuni veikacivi tiko ki na nodra bula. O ni sa kaciva tiko na lotu na Kalou, baleta na nodra bula na isolisoli. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na qasenivuli ni Sunday school. O ira na dau ni veituberi, na itavi levu era sa vakacolati kina na Kalou. Mami kerea na nomuni veivuke, nomuni veiliutaki, nomuni veivakavukui na Tamai keimami, ka sobuta tu na nodra bula na Kalou na Yalo Tabu, na vuku, na kila ka, me rawa ni ra tuberi vakavinaka kina na neimami isolisoli na luvei keimami. Rawa ni ra rawata na isausau vinaka e tu saka e matadra. Nodra vuli na Tamai keimami, veimatavuvale duidui era tuberi, era susugi ka ra maroroi voli kina. E koronivuli na Kalou, keimami masu tiko na ivavakoso lotu me ra na dau taqomaki ka ra karoni ni tu na ka ni veivakaleqai eso, na nodra taubale se na nodra tiko voli e koronivuli. Mami vakabauta na Tamai keimami, o kemuni na ivakatawa levu, ni na dau vakatawana na nodra bula, nodra cabe yani i koronivuli kei na nodra suka, nodra tiko voli e vale, se itavi cava era qarava, na nodra itikotiko. Mami sa vakanuinui ki vei kemuni na Kalou, ni ra na karoni, era na maroroi, ka soli saka tu ki vei ira na vuku me rawa kina na Tamai keimami, ni ra digitaka tiko na ka e vinaka, me rawa ni vakataucokotaka tiko kina na nodra bula ni vuli, nodra bula ni tubu cake, ia me ra tubu tiko na Kalou, ni ko ni sa veivakavukui tiko na Kalou levu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki, vinaka vakalevu na sere era lagata na siga levu edaidai, ka vaka kina na nomuni vosa era cavuqaqataka na Tamai keimami, ni teivaka tiko ki na mata ni yalodra nodra vakanananu, me rawa na Tamai keimami ni ra kakua ni gole tani mai na rarama ni nomuni vosa ena veigauna. Oqo saka na neimami masu sa cabo, baleti ira na isolisoli kei ira kei na liga ni veiqaravi. Mami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na ka kevaka e se bera ni laga na sere ni vosota, na via wilika na noda lesoni. Noda lesoni vakarautaki ena vuku ni siga nikua. Matai ni Joni, kena wase 4, eda na rogoca tiko na noda lesoni mai na ika14 ni tikina vakacegu ni wiliki oti na tikina e 21. Matai ni Joni na kena wase 4, mai na tikina e 14 ki na tikina e 21. Ke sa kune, sa kune, au kerea meu sa na wilika ki vei keda na noda lesoni. Ia eda sa raica ka tukuna tiko ni sa tala na Luvena ko Tamada me iVakabula kei vuravura. O koya yadua ena vakatusa ni sa Luve ni Kalou ko Jisu, sa tiko sara na Kalou vei koya. Ia sa tiko ko koya vua na Kalou. Ia eda sa kila ka vakadinata na loloma ni Kalou vei keda. Sa loloma na Kalou. Ia ko koya sa dau tiko kei na loloma, sa dau tiko vata kei na Kalou. A sa tiko na Kalou e lomana. Ena ka oqo sa yaco kina me levu sara na loloma vei keda, ni da sa tautauvata kaya, ni da sa tiko e vuravura oqo, me da doudou kina ena siga ni lewa. Sa sega ni tu vata na rere kei na loloma. Ia sa biuta tani na rere na loloma, na loloma levu sara. Ia sa biuta tani na rere na loloma levu sara, ni sa tiko vata kei na rere kei na yaluma. Ia ko koya sa rere, sa sega ni levu sara na nona loloma. Eda sa lomani koya ena vuku ni sa taumada na nona loloma vei keda. Kevaka sa kaya e dua, au sa lomana na Kalou, a sa cata na wekana, sa lasulasu ko koya. Kevaka sa sega ni lomana na wekana, sa raici tiko ko koya, ena lomana vakaevei na Kalou ni sa sega ni raica? Ia na vunau oqo eda sa rawata mai vei koya, me lomana tale ga na wekana ko koya sa lomana na Kalou. Wili oti saka na noda lesoni na sigalevu edaidai. Da kerea saka tiko na nona veituberi na Kalou ki vei keda. Na ka au kila e vakarautaki saka tiko e dua na same, dua na same ra vakaitavi kina o ira na tinada. Vinaka saka vakalevu na kena vakarautaki na sere. Rogorogo vinaka. Da vakavinavinaka ni vakarautaki tiko, ni veidonui vata tiko kei na ulutaga e vakarautaki meda rogo ivunau saka tiko kina ena sigalevu edaidai. Da vakavinavinaka saka tale ga ki vei iratou na noda marama rawa me vakabulabulataki tiko e dua na tiki ni noda sokalou kei na lagati saka tiko na Same. Dua saka na koro mai Yasawa, mai Bukama, ni sa dau lagati na Same, koya ga e kila ni yalewa se marama sa toso vata kece ki na vanua eratou sa tu cake tu kina o ratou me ratou lagata na Same. Sa ivakavuvuli ki na loma saka ni koro, ki na vavakoso lotu, na loma ni lotu, na kena veisolisolitaki tiko na kena kilai na ivakarau ni sokalou eso, ni ra na yali yani o ira era qase cake, ka ra sa tiko mai o ira na gone me ra na tomana saka tiko na itavi. Da vakavinavinaka saka tiko na loma ni valenilotu Centenary ni maroroi saka tiko na tiki ni sokalou kei na dau lagati na Same ena gauna ni sokalou. Vinaka saka vakalevu nodra vakaitavi na luveda ena sigalevu edaidai. Ra cavuqaqataka tiko na lesoni ka tiki tiko ni noda lesoni ena sigalevu nikua. When peace like a river. Nona bula e dua na turaga. Tarai koya na dredre na loma ni nona matavuvale. Dua na luvena, na watina, e tudei tu na turaga oqo, nona vakila na vakacegu ni Kalou. E sotava saka tu na nona bula ni sotava na dredre ena vanua e bula voli kina. Eda vakavinavinaka ni rawa me tuvatuvaka tiko na lotu Wesele eda lewena ena vuku saka ni macawa vakarau meda mai vakanadakuya. Vakananumi saka tiko kina se laveti tiko kina, e biu saka tiko me macawa ni vuvale. Macawa ni vuvale ka vakarautaki na kena veiyatu lesoni eda sa wilika ka okata tiko me noda na veiyatu lesoni e taurivaki ena loma saka ni macawa. Ka sa tiko na bolebole ki vei keda ena noda vakananuma na veiyatu lesoni e vakarautaki na loma ni macawa, na noda semati keda tiko, na noda raica, vakananuma ka semati keda na veiyatu lesoni ya ki na noda dui bula ena veisiga, ki na noda matavuvale. Ka da vakavinavinaka saka tiko ni da bula donumaka na kena Siga Tabu mai cava kina na macawa ni vuvale. Kau vakabauta ena sega ni cava kina na noda caka vinaka kei na noda yadrayadravaki ena loma ni noda matavuvale yadudua, na noda itikotiko ena vuku ni veisau ni draki eda sa lako curuma saka tiko ena gauna edaidai. Au vakavinavinaka saka tiko na siga levu nikua ena vuku ni nodra lomasoli saka tiko na turaga ni talatala qase, talatala veivuke ena vavakoso lotu, me rawa me mai vakaitavi ni mai cava na macawa ni matavuvale se na Family Week. Vaka eda sa rogoca tiko na veiqaravi, mai vakuri tiko na veiqaravi era sa veiqaravi tiko kina, era veiqaravi tu mai kina na turaga na italatala Noa. Era sa gole yani na vuku ni veikacivi ena itutu vatalatala qase na wasewase o Lami. Vakavinavinakataka saka tiko na rai ni lotu, rawa me mai tomani na itavi oya. Sa sega ni dua na itavi e rawarawa na noda yadrayadravaki tiko. Sa dau vakananumi tiko mai vale vua na iliuliu ni matavuvale, nanuma tiko, o veiqaravi tiko ki na matavuvale duidui, na loma ni lotu Wesele, sega wale ga ni lotu Wesele e Viti ena gauna nikua. Vinaka saka vakalevu na veimasulaki na loma ni macawa kei na veigauna. Noda nanumi ira tiko o ira era lako curuma saka tiko na dredre ni bula ena veisiga. Sa vakavinavinaka saka tiko, vagolei saka tiko na vakavinavinaka ki na wasewase naba 7 ena vuku ni veiqaravi ena siga edaidai kei na kena ivavakoso. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veikidavaki, veivakataudeitaki, dina saka beka ni se qai matai ni gauna. Ia na dua sara na gauna sa oti yani, au a vakaitavi eke vei ira na luveda ena Dudley School. Toso tiko na bula, toso tiko na veiqaravi, rawa me nanumi meu mai vakaitavi vei keda ena siga levu edaidai. Na noda ulutaga, ulutaga ga mai na ivola ni vula, na noda vuvale e dodonu me vanua me ra maroroi, taqomaki ka lomani kina na tamata kece ga. Au vakaruataka, na noda vuvale e dodonu me vanua me ra maroroi, taqomaki ka lomani kina na tamata kece ga. Kerea meda masu. Vinaka saka vakalevu na Kalou na nomuni vosa vakarau me keimami rogoca, me vakadeitaki keimami tale ki na dua na macawa vou sa tu na matai keimami. Matavuvale duidui keimami lewena, ka sa tu kina na kena icolacola, ka tu kina na Kalou na kena tatamosamosa ena draki ni bula duidui keimami lako curuma. Keimami sa kerea na nomuni vosa me vukei keimami, ka solia ki vei keimami na nomuni vakacegu ena draki bolebole keimami curuma saka tiko ena gauna edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa me bucini ka teivaki ki na mata ni yaloi keimami, me ivurevure ni kaukauwa ki na neimami bula. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Mai cava ena Siga Tabu nikua, me vaka au sa cavuta oti, na macawa ni vuvale. Kevaka eda vakamuria tiko mai na ivola ni wili Vola Tabu ena veisiga, tekivu tiko na ikawalu ni siga ni vula o June. Ka sa tu vata kina na kena bolebole kei na kena veiyatu lesoni e vakarautaki me vukei keda, me vukei keda veimatavuvale kece sara, ki vei kemuni na qai tuvatuvaka tiko mo ni vakamatavuvale, vei kemuni na isolisoli, cauravou kei na goneyalewa, na veiyatu lesoni oqo vakabauta eda sa goleva saka tiko mai vale, na noda wili Vola Tabu ena veisiga. Oqo me rawa ni vukei keda na noda vakasamataka ka vakaveiwekanitaka vata yani ki na noda bula sara ga ena loma ni noda matavuvale, kei na noda raica vata tiko yani na veika dredre sa lako curumi saka tiko ena gauna edaidai. Vakauasivi na draki ni vuvale ena veika e lako curumi. Ka sa solia vei keda na veiyatu lesoni duidui eda vakalesoni kina na iyaloyalo eso ena loma ni matavuvale, kei na kena itovo, kena ivalavala e kaukauwa ka sa yaco saka tu ena noda Viti, noda matavuvale, noda veikorokoro ena gauna edaidai. Ni da sokalou saka tiko na siga levu nikua, levu saka na matavuvale e toka kina na bula ni veivakamavoataki. Toka kina na ivalavala kaukauwa, na ivalavala e yali kina na loloma ka sega kina na Kalou, e yali kina na Kalou ena basika na itovo voravora eso. Na lesoni eda vakalesoni kina nikua, wilika saka tiko na noda lesoni, matai ni Joni kei na wase 4, na tikina e 14 ki na 21. Vei au niu wilika na yatu lesoni oqo, e ubia kece, e ubia vakadua na draki ni bula e lako curumi mai na kena lesoni eda sa vakalesoni tiko kina ena loma ni macawa. Ke dua na ka me umana na noda lesoni nikua, na vosa Na loloma. Na loloma ni Kalou. The love of God. Se love. Eda kila ni noda vakabauta e davo saka tiko ena vakasama levu ni nona tala mai na Kalou na Luvena e dua bau ga, o Jisu Karisito. Qo na ivakaraitaki levu ni nona loloma na Kalou. Ka da vakabauta ni sa tiko e lomada na Kalou. Da kila vakacava? Sa tiko e lomada na Kalou. Ni sa tiko e lomada na Kalou. Vakabauta ni da kila ena gauna ga eda sureta kina na Gone Turaga o Jisu Karisito me curu mai ki na noqu bula, me mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ena gauna vata tale ga oya sa tiko kina na Kalou ki na noda bula. Sa tiko kina na loloma ni Kalou. Sa bula e lomada na loloma ni Kalou. Sa bula vakataki koya na Kalou e lomada. Na siga kei na bogi. Ni da sa tauri koya me noda Turaga ka noda iVakabula. Yavutaki kina na vakabauta ena loma ni lotu Wesele. We have the love of God. Vavakoso lotu, na yago i Karisito, ni sega vei keda na loloma ni Kalou, ni yali ena noda bula ena veisiga na loloma levu ni Kalou. Sa rauta me yaco na ivalavala kaukauwa e vuqa na loma ni noda matavuvale, veitikotiko eso. Tekivu saka ni yabaki oqo, eda rogo italanoa, TV, na news, na retio, na newspaper, headline. Veika e yaco mai Australia. Noda lewe ni vanua ra sa laki vakaitikotiko e Australia. Ka sa rawa ni da sarava kina ni yali toka na Kalou. Ni yali toka na loloma ni Kalou. Ni sa yacova sara e dua na itagede ni bula. Sa sega tale ni qai kauwaitaki e dua na ka. Sa yali na rere, na rerevaka na Kalou. Vakavinavinaka na sere lagati saka tiko mai vei iratou na matasere. Rerevaki na Kalou. Cavuta saka tiko na turaga na Vunivola Levu, lotu vata tiko kei keda na siga levu edaidai, na dua na sota ni vunivola ni veitabana ena boardroom. A oti na veitalanoa qai wasea tiko na nodra kauwai na turaga na Vunivola Levu. Sa levu na mavoa, sa levu na kakaseresere na matavuvale. Vei au ni rogoca na nodra vosa, bolea saka tiko na noqu veiqaravi kei na veiqaravi sa qaravi oti na veiyabaki sa oti. Ena gender equality, na gauna oqo mai veisautaki saka tiko me sa FLIT, Family Life Institutional Transformation. Kena ibalebale ke gadrevi me transformtaki, me veisautaki na draki ni bula duidui eda sa sotava ena gauna nikua. Kalou duadua ga me vukei keda in that transformation. Me veisau na rai ni turaga tama, me veisau na rai ni marama tina. Me veisau na rai ena loma ni matavuvale, na rai vakaveitacini, na rai vakaveiluveni. Sa vaka me yali vakamalua yani, sa tekivu me basika na draki ni bula duidui eso. Ka sega ni dau yaco tu ena dua na gauna. Baleta na cava? The presence of God is not there. The love of God is not there. Sa yali na loma ni noda matavuvale. Sa rauta me vakayacori na itovo kaukauwa eso. Sa rauta me basika na kocokoco. Me basika vakarautaki na tovo ni bula e sega ni dau tu ena noda vanua. Sa vaka eda sa rogoca veitarataravi. Na kucu, na kucu, Na kucu. Lesoni ena lomasaka ni macawa oqo. Rau na veiganeni, Eminoni kei Tema. Tukuni na italanoa ni o koya e matana e coba tiko vei Tema. E domona lo tiko na ganena. Ko vakabauta ni sega ni dodonu me basika. So na news e basika tiko ena macawa oqo. Mei na ika12 ni siga. Ra italanoa e cauravou. Ra cauravou, yabaki 17, yabaki 21. Era vakalolomataki ira tale tiko o ira era gone. Yabaki 7. Big gap e tiko. Ia sa vakaraitaki tiko na itovo kei na ivalavala tawa dodonu. Nodra kucuvi o ira na gone, o ira na luveda. E dua e cakacaka vakanasi, dua na tagane. Koya e kucuva tale na nona itokani. Dua e yabaki 42. E kucuva tale e dua e yabaki 25. Tagane 42. Cauravou, yabaki 25. Na itovo a sega ni dau vakarautaki ena noda veikorokoro, ena noda vanua. Sa curu ena noda matavuvale, na noda itikotiko, so na itovo vakaoqo. For what reason? Cava na vuna? Baleta, turaga, marama, sa sega ni rerevaka na Kalou. Se me raica na iyaloyalo ni Kalou ki na nona bula e dua na gone lailai. Se me raica na mata ni Kalou ki na nona bula e dua na cauravou se dua na gone yalewa. Sa via vakayaco lomana saka ga, sa vakayacora na lomana. Tukutuku na vula o Maji, tukuni ni 120 na kisi vei ira na gone kei na itaba cauravou era sa vagolei tiko ki na Saint Giles mai na mataveilewai. In the last 5 years, na 5 na yabaki sa oti, qo na itukutuku ni vula o Maji. Vakayagataki beka ni wainimate ni veivakamatenitaki sa yaco tu e Viti na gauna nikua, na noda veitikotiko. E a na irairai ni bula e yali kina na Kalou. E a na irairai ni bula e yali kina na loloma ni Kalou. Na Kalou na nona veibuli. Solia vata na nona icegu ki vua na turaga kei na marama, vei Atama kei Ivi. Solia na nona icegu, ceguvi rau kina, buli rau, ka vakadaberi rau ena were mai Iteni. Solia vei rau na kena itavi. Rau yadrayadravaki, rau wereca, rau maroroya na were Iteni. Da raica na italanoa ni veiganeni. Karua ni Samuela kei na wase 13, 1 ki na 22. Sa cavuta oti saka tiko. Talanoa kei Aminoni, Eminoni, na ivakarau tawa kilikili e vakayacora vua na ganena o Tema. Cava so e rawa ni basika eda vulica mai na nona bula nei Eminoni? Dodomo lo, e lawaki ca, se lawaki bura, koya e lasu. E lasutaka o koya ni tauvimate. Kaya toka na gone yalewa oqo o Tema, me kua, e sega ni itovo i Isireli na ka o vakayacora tiko oqo. Vakayacori kina na itovo kaukauwa mai vua e dua na cauravou ki vua na ganena. Qai kaya tiko na ganena, oqo e sega ni itovo ena nodaru vanua, oqo e sega ni itovo i Isireli. Via kaya tiko o Tema vei Eminoni, sa rauta, kua! Sega ni kilai kina na nodaru vanua. Sega o koya, sega ni basika vua na vakarorogo. Yaco me cakava na ivalavala e tawa kilikili, kucuva na ganena. Because of that lust, selfish desire e tu vei Eminoni. Yaco na gauna me sa besetaki ganena, sega ni vinakati koya, Sa yaco na lomana. Sa qai kacivi ira na dauniveiqaravi. Dou kauti koya yani qo i tautuba. Dou sogota na katuba. Talaci ka tautuba o Tema. Vakabauta ni ya na draki ni bula rawa ni basika tiko ena noda veimatavuvale ena gauna edaidai. Ni da vakawilika na lesoni, sa yaco na veicudruvi ena loma ni matavuvale. Na veicudruvi vakaveitamani. Rogoca o Tevita na tui, sa cudruva na luvena o Aminoni. Rogoca o Apisalomi, na itukutuku, na veika e vakayacori, sa yaco na veicudruvi vakaveitacini. Ni basika na garogaro ca, na kucu, yaco na mavoa na nodra bula na noda gone yalewa. Vaka tale ga kina ki vei ira na gone lalai, ira na tagane. Dau basika na veicudruvi ena loma ni matavuvale. Ena dau basika na veicudruvi vakaveitacini. Da raica na italanoa rogo levu ena iVolatabu. Kena italanoa na cauravou oqo, o Jekope, rau na veitacini o Isoa. Na gauna e ravi kina na marama tina me tukuna na ka e a nanuma ni rogoca ki vua na luvena o Jekope, qai solia o koya e dua na ivakasala. Matavuvale, basika kina na draki ni bula ni veivakaduiduitaki, favoritism, na veitotaki, ena dau basika kina na sega na veimaroroi. Na yali kina na cakacaka ni veitaqomaki. Ena yali kina na cakacaka ko e dodonu, na itavi e dodonu me qaravi na loma ni matavuvale, me maroroi na bula, me karoni na bula, me vakamareqeti na bula, vakataukenitaki na bula ni solisoli o ira era malumalumu, o ira era qase cake ena loma saka ni matavuvale. Kau vakabauta ni sa ka bibi na nodra taqomaki, nodra maroroi o ira era qase cake, cauravou kei na goneyalewa, o ira na goneyalewa, o ira na isolisoli. Kau vakabauta so na gauna e sa dau veiwalitaki tale ga ni so vei keda na marama, na yalewa, eda itovo ka ivalavala kaukauwa. Balebale au kaya saka tiko na siga levu edaidai, noda lesoni nikua e ologa vata kece na draki ni bula voravora kaukauwa e dau basika ni dau yali na veilomani, na loloma, se na loloma ni Kalou ena loma ni matavuvale. Na lotu vaKarisito na gauna edaidai sa matavuvale ni tamata tabu saka yani vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. The church is a household of God. The God of love, Yahweh, Kalou vakataki koya, o koya na loloma. Kau vakabauta ni rawa meda sa na dikevi keda tiko, turaga tama, marama tina, cauravou kei na goneyalewa, na isolisoli, me tiko vei keda na loloma. Levu na cauravou, street kids, era sa tu e gaunisala na gauna edaidai, era sa biubiu mai vale. Dua na gauna era interviewtaki tiko, so vei ira era sa cavuta tiko, sa sega na loloma mai vale. Na ivakarau ni vosa e dau tau. So they leave home, era sa vakasaqara na nodra bula ena veitolo ni gaunisala eso. Baleta era vakatusa tiko, era kaya, era sotava tiko ni sa sega na loloma mai vale. Kau vakabauta ni sa bibi tale ga ki vei keda na isolisoli me tiko vei keda na bula ni vakarorogo. Da sa lako curuma saka tiko na gauna edaidai, rau qai vosa o ta kei na, sa yali vei keda na bula ni vakarorogo. And then we tend to turn and we point fingers at our parents. Ia sa bolei keda saka tiko na isolisoli. Tiko vei keda na yalo ni veiciqomi. Baleta na Kalou e vakatikori rau vata o ta kei na. Na duidui ni koro, duidui ni matavuvale, qai kauti rau vata mai, leaving their families, their father and mother, biu mai na nodrau ta, nodrau na, nodrau matavuvale, rau qai mai cava? Dua bau. They were one. Da qai basika kina o keda na isolisoli. Nodrau loloma na veiwatini o ta kina. Ka sa ka bibi. If we challenge their teaching and their nurturing, we are challenging God. O koya e veivakauti mai me rau mai duavata. Mai cava na macawa ni Siga Tabu, macawa ni matavuvale, Siga Tabu edaidai. Da na yaga meda na laveta cake tale na noda bula ni vakarorogo, keda na isolisoli. Keda na cauravou kei na goneyalewa, da laveta cake tale na noda bula ni vakarorogo. Noda bula ni veilomalomani ena loma ni noda matavuvale. Me kakua ni vakayacori kina na itovo kaukauwa, na itovo e sega ni vakalou. Koya sa tara saka tu na noda matavuvale ena gauna edaidai. Sa bolebole saka tiko vei keda na itubutubu, turaga, tama kei na tina. Sa bibi na noda veilomani vakalevu. Sa bibi na noda duavata, na noda veirogorogoci. So vei ira na luveda era sa dau cavuta tale tiko vei keda, kemudrau mada ga qori drau sega tiko ni veirogorogoci. Kena ibalebale, sa bolei keda tiko na matavuvale, turaga veiwatini, o ta kei na, me basika tiko na bula ni veilomani. Me tiko vei keda na loloma ni Kalou. Meda rawa ni solia tiko na ivakavuvuli vinaka. Meda rawa ni solia tiko na ivakavuvuli savasava. Meda rawa ni raica tiko ni noda matavuvale e matavuvale vakalou. Na matavuvale koya e sega kina na favoritism, e sega kina na veitotaki. Vinaka tiko nona cakacaka ni vuli na luvequ qo, au na tu vata kei koya. Na iVola Tabu e kaya, meda tu ena nona loloma na Kalou. Meda tu vua na Kalou. Sa bolebole saka tiko ki vei keda. Ka sa ka bibi tale ga na noda taroga tiko, na cava na duidui e tiko ena loma ni noqu matavuvale? Meu raici au kei na noqu matavuvale. Ni se bera niu qai laki raica tale e dua na matavuvale, na cava na duidui e tiko? Na cava na ka e rawa ni caka me botani kina na duidui e tiko ena loma ni matavuvale? Sa bibi saka tiko ki vei keda meda raica tiko, uasivi ki vei keda na sa tiko ena lotu, tiko ena loma ni lotu, da raica tiko Joni 3:16. Dua na loloma levu e vakayacora na Kalou. Sega ni lomani ira ga na Isireli, sega ni lomani ira ga na Jiu. Kaya na iVola Tabu, na daunivolavola, na loloma levu ni Kalou, o koya e qai solia na Luvena e dua bau ga. For the whole world. Nona loloma. He loved the world. E lomana na vuravura. E lomana na kawa tamata duidui. Tabasaka yani. E lomana na yabaki ni bula duidui kei na kena draki ni bula e lako curuma. O Viti tu ena bula ni valavala ca. He gave his one and only Son, Jesus Christ. Vaya toka na nona rai na Kalou. Ka sa nuinui saka tiko ni da na taura na loloma ni Kalou me noda. Ni da sa biubiu mai na noda vanua, eda sa biubiu mai na noda matavuvale duidui, eda sa na mai taurivaka na loloma ni Kalou mai vei au ki vua na watiqu, mai vei au ki vei iratou na lewe ni noqu matavuvale, mai vei au ki vei iratou na noqu isolisoli. Ke sa vakayacori saka tiko, au vakabauta ni da sa vakayacora saka tiko na draki ni bula e vakarautaka na Kalou me da bula kina na nona loloma soli wale. Me ologi keda ka ovici keda, da tiko i vale se da lako yani i tautuba. Love of God has to be part of our life. Sa kena ibalebale ni da na raici ira tale ga o ira era sega ni tautauvata kei keda, o ira era malumaluma, disabilities, o ira era different ethnic group, kawa tamata tani. Eda na rai tiko ena nona loloma na Kalou. Vei keda saka na veiqaravi ena lotu, eda na veiqaravi ena yalodina ka vakaisulutaki keda ena nona loloma tawa vakaicavacava na Kalou. Ke sa mai butusese e dua na lewe ni matavuvale, sa noda itavi, sa noda itavi na lewe ni lotu meda vukea na nona bula me lesu tale mai. Da dau nanuma na vosa ni yalayala era dau mai cavuta na tama kei na tina ni kau mai na isolisoli me mai papitaisotaki. Keirau na kitaka vakakina ni sa lomani keirau na Kalou. Dau tiko tale ga na noda vosa ni yalayala o keda na ivavakoso. Keimami na kitaka vakakina ni sa lomani keimami na Kalou. Na cava meda na kitaka? Meda na kitaka na ivalavala dodonu, meda na kitaka na ivalavala savasava, meda na kitaka na ivalavala ena kauta mai na bula vinaka kei na bula sautu. Ena nona tuberi e dua na isolisoli, ke sa lako sese ga, sega walega ni nodrau itavi na veiwatini, sa noda itavi na ivavakoso lotu meda vukea na nona bula, to teach, to nurture, nona tuberi, nona vakatavulici, me rawa ni vukei koya ena nona bula ena veisiga. Matavuvale, vakilai tiko kina na duavata sa yavutaki tiko ena loloma ni Kalou. Ka sa bolei keda saka tiko na tiko ena loma ni lotu, noda veimasulaki vakalevu, veimasulaki vakalevu vei ira eso mavoa tu na nodra bula, ra sotava tiko na dredre. Sega beka na ka me biu na delana. Vakalevutaki na noqu gauna taudua. Sit before the Lord. Meu dabe ena mata ni Kalou. Meu laveta vua na Kalou na noqu bula, nona bula na turaga watiqu, nodrau bula na isolisoli, nodra bula na isolisoli, nodra bula na cauravou kei na goneyalewa, lewe ni mataveitokani, o ira na lewe ni Sunday school, na isoqosoqo. Me levu, me levu, me vakalevutaki noda dabe tiko ena mata ni Kalou ka laveta tiko, me vakamalumalumutaki, me vaqeavutaki, me tarovi na ivalavala kaukauwa e vakayacori saka tiko ena gauna edaidai. Da torova vakalevu, da kerea na nona loloma na Kalou me tu vata kei keda ena veigauna. Da kerea na Kalou me tu vata kei keda na siga kei na bogi. Da rawa ni vakaraitaka tiko na ivalavala e dodonu, na ivalavala e savasava, ka rawa ni da vakayacora yani na ivalavala vinaka ki vei ira era tu na veisaqata ni bula era sotava tu kina na dredre. Kerea meda cuva ena masu. Kemuni saka na Kalou levu, Kalou na Yalo Tabu, na qasenivuli levu, ni vukei keimami na neimami tuvatuva ka, ni vukei keimami na neimami dau veinanumi, ni vukei keimami na neimami vakatulewa. Matavuvale kece sara e Viti ena gauna edaidai, ra sotava saka tu na dredre vei ira e dau vakayacori vei ira na itovo kaukauwa eso. Keimami kerea na Kalou ni na tavoya na wai ni matadra, ni na vukei ira o ira era dau veivakalolomataki. Me sa tarovi na ivalavala e tawa kilikili e dau vakayacori na Kalou na veisaqata ni neimami bula. Ni maroroya na bula ni matavuvale, matavuvale dau lomani vakalevu mai vei kemuni. Me rawa ni vakaraitaki tiko na Tamai keimami na bula ni loloma ena neimami matavuvale. Keimami cava vei kemuni ena siga levu edaidai, ni qai vukei keimami na Kalou ni keimami tomana tiko ga na draki ni bula e vinaka, draki ni bula kauta mai na savasava, draki ni bula e dusia ki vei keimami. Ni sa i kemuni ko ni vakavuna na veimatavuvale kece ga na Kalou levu. Vakalougatataka na veimatavuvale e Viti na gauna edaidai. Vakatavulici keimami me keimami dau vakasaqara na lomamuni. Keimami cakava na Tamai keimami na ivalavala e nomuni na Kalou levu. Oqo na neimami masu sa cabo. Teivaka ki na mata ni yalo i keimami na nomuni vosa. Me rawa kina na Tamai keimami ni vakayawaki na draki ni bula ca, draki ni bula duidui, draki ni bula lialia, dau basika ki na neimami bula ena so na gauna. Oqo saka na neimami masu sa cabo i vei kemuni, Gone Turaga o Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sere me tini tale kina na noda sokalou ena siga levu nikua. 187. Sa lomaqu dina sara meu vinaka tiko ga, noqu lotu me kaukauwa ena gauna kece ga. Dina ga sa tu na meca, dina ga sa tu na ca, rauti au na iVakabula, au saravi tu vua. Ni lagati oti saka na sere, sa na kerea saka tiko na turaga na Vunivola Levu me na qai tinia vei keda ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa kerei keda meda tucake vata, a lagasere vua na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou. Ni keimami mai lotu vei kemuni ena siga levu edaidai, sa vakavoui keimami na neimami tiko soqoni vata ena nomuni tikotiko ni lotu oqo. Ena tikina oqo keimami sa rogoca kina na nomuni vosa sa vakavouia na neimami bula. Keimami sa lagata na kena sere, na kena masu, na kena sokalou. Keimami marau na Kalou ni ko ni sa vosa vakaidina vei keimami na siga edaidai. Dina ni tu na meca kei na ca, sa nona inaki dina ga na tevoro mai na imatai ni gauna me vakabalea na vuvale kece ga. Ni sa i koya na yavu taumada ko ni a vinakata me maroroi kina na vanua, maroroi kina na lotu kei na matanitu. Keimami sa masu ena sere keimami sa lagata, sa rauti keimami na iVakabula. Sa rauti keimami vakavinaka ko Jisu kei na nona loloma. Ena maroroya na neimami bula na lewe ni lotu i Centenary. Ena dua tale na macawa vou ni keimami na lesu eke, keimami na rawata tu na kaukauwa ni Turaga. Ena neimami cakacaka ena loma ni dua na macawa vou, neimami vuvale ena maroroi kece vei kemuni. Ni vakasukai keimami na nomuni vakacegu, maroroya na nomuni vada ni Turaga. Sa vosa vei keimami na siga edaidai na nomuni vosa, vakalougatataka na nodra bula kei na itavi bibi ni sa veikacivi kina na loma ni lotu Wesele. Na loloma levu ni Kalou na Tamada, na loloma i Jisu Karisito, dau ni veituberi ni Kalou na Yalo Tabu, me sa noda edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Jisu.